boire un petit coup. Plein de choses extraordinaires dans ce décor qui s'est installé pendant que vous devisiez agréablement. En effet, c'est le décor du soldat mécontent. Bien entendu, fidèle à une règle que nous nous sommes toujours donnée dans la maison, je ne vous raconterai pas le pitch. Oui, le pitch, c'est le résumé de l'intrigue d'une pièce ou d'un film. C'est comme ça qu'on dit aujourd'hui. D'un montant, on disait un résumé, voire un synopsis. Mais maintenant, on dit un pitch. Donc, il n'y aura pas de pitch. Voilà. C'est un pitch qui fait pitch, pchit. Voilà. Par contre, je peux vous parler des personnes, des artistes qui vont vous présenter ce spectacle. Alors, par ordre d'entrée sur mon papier, nous avons d'abord Claudine Chevreau. Claudine Chevreau, n'est-ce pas, qui elle aussi est passée par l'Acacia. Il faut bien dire que les biographies commencent en général par ayant été encouragée à l'Acacia, ayant pu faire mes classes à l'Acacia, ayant été connue par l'Acacia. Ça, c'est un passage obligé. Donc Claudine Chevreau, auteur, compositeur, interprète, qui notamment d'ailleurs chante au Moulin à Café. Je ne sais pas si vous connaissez ce lieu. C'est un merveilleux lieu délirant, comme on les aime et comme on espère qu'ils continueront. Elle se décrit elle-même comme ayant un répertoire antimilitariste avec des chansons du mouvement ouvrier et de la Commune de Paris. C'est dire à quel point nous sommes tout de suite en phase. Charlotte Lebozec pour les intimes, a étudié le théâtre chez Jean-Laurent Cochet et a participé donc évidemment aux rencontres de la Façade. Et elle a également travaillé avec Doris Eckrolt, chez Dorge, Roger Ferber et le Petit Conservatoire de Mireille. Alors le Petit Conservatoire de Mireille, il y a une histoire entre l'échelle à coulisses et le Petit Conservatoire. Non pas seulement parce que moi j'ai fait partie des élèves de Mireille, brièvement, mais j'en ai fait partie quand même, mais c'est parce que le premier lieu où s'est installée l'échelle à coulisses, les anciens se souviennent des sièges les plus inconfortables de l'arrondissement, eh bien ce lieu-là avait été un des lieux où avait atterri le Petit Conservatoire de Mireille. Donc vous voyez qu'il y a une continuité spirituelle, et maintenant que l'échelle à coulisses est dans cet immense endroit, eh bien donc il y a le Petit Conservatoire qui la suit. Daniel Santamaria. Daniel Santamaria, c'est chant classique et jazz, et notamment avec parmi une bio assez fantastique. Moi j'ai relevé le Chœur symphonique de Paris dirigé par Xavier Ricourt, La Clé des Chants de Benoît Rive, et celui moi, à qui je dois beaucoup de joie de ma jeunesse, c'est le mouvement À Cœur Joie. Donc elle était dans les À Cœur Joie du Sud-Est, dirigée par Francine Bessac. Alors ça, ce sont les trois dames. Et puis il y a un monsieur. Un monsieur, alors lui qui nous vient de loin, Bernardo Klaus. Et quand je dis de loin, non seulement parce qu'il a fondé le théâtre de répertoire de l'Athénée de Caracas, mais en plus, il a fait l'Actor Studio aux USA, il a travaillé aussi à l'Institut Actora en Pologne, il est retourné aux USA pour le Living Theatre. Enfin bref, nous avons quand même une chance fantastique d'avoir ce grand voyageur qui, pour le temps d'une soirée, fait escale chez nous. Et c'est donc ces quatre artistes qui vont nous présenter ce spectacle qu'ils ont intitulé le soldat mécontent. C'est pourquoi c'est à ce soldat que l'échelle à coulisses est heureuse de remettre ses clés ce soir. La mère fait du tricot, le fils fait la guerre. Elle trouve ça tout naturel, la mère. Et le père? Qu'est-ce qu'il fait, le père? Il fait des affaires. Sa femme fait du tricot,
Son fils la guerre, lui des affaires. Il trouve ça tout naturel, le père. Et le fils, qu'est-ce qu'il trouve, le fils? Il ne trouve rien. Absolument rien, le fils. Le fils. Sa mère fait du tricot. Son père, des affaires. Lui, la guerre. Quand il aura fini la guerre, il fera des affaires avec son père. La guerre continue. La mère continue, elle tricote. Le père continue, il fait des affaires. Le fils est tué, il ne continue plus. Le père et la mère vont au cimetière. Ils trouvent ça tout naturel, le père et la mère. La vie continue. La vie avec le tricot, la guerre, les affaires. Les affaires, la guerre, le tricot, la guerre, les affaires. Les affaires et les affaires. La vie avec le cimetière. Mon mari est parti un beau matin d'automne, parti je ne sais où. Je me rappelle bien, la vendange était bonne et le vin était doux. La veille nous avions ramassé des girolles au bois de Viremont. Les enfants venaient juste d'entrer à l'école et le temps était bon. Mon mari est parti un beau matin d'automne, le printemps est ici. Mais que voulez-vous bien que le printemps me donne? Je suis seule au logis. Mon mari est parti, avec lui tous les autres maris des environs. Le tien, Éléonore, et vous, Marie, le vôtre, et le tien, Marion. Je ne sais pas pourquoi, et vous non plus sans doute. Tout ce que nous savons, c'est qu'un matin d'octobre, ils ont suivi la route et qu'il faisait très bon. Des tambours sont venus nous jouer une aubade. J'aime bien les tambours. Il m'a dit, je m'en vais faire une promenade. Moi, je compte les jours. Mon mari est parti, je n'ai de ses nouvelles que par le vent du soir. Je ne comprends pas bien toutes ces péronnelles qui me parlent d'espoir. Un monsieur est venu m'apporter son costume, il n'était pas râpé. Sans doute qu'en chemin il aura fait fortune et se sera nippé. Des fleurs dans son jardin recommencent à poindre. J'y ai mis des iris, il le désherbera en venant me rejoindre lorsque naîtra son fils. Mon mari est parti quand déjà la nature était toute roussie. Et plus je m'en défends et plus le temps me dure, et plus je l'aime aussi. Marion, m'a-t-on dit, vient de se trouver veuve. Elle pleure beaucoup. Éléonore s'est fait une robe neuve, et noire et jusqu'au cou. Pour moi, en attendant que mon amour revienne, je vais près de l'étang. Je reste près du bord, je joue, je me promène, je parle à mon enfant. Mon mari est parti un beau matin d'automne, parti je ne sais quand. Si les bords de l'étang me semblent monotones, j'irai jouer dedans. Ça porte un nom léger, plein de fleurs et de femmes, de rires chuchotés
Bras dessus, bras dessous, de secrets polissons, de tendres rendez-vous. Ça porte un joli nom, c'est le chemin des dames. Cette photo jaunie, ce jeune homme un peu flou, cet amoureux transi sous la pluie solitaire. Ton père t'a raconté que c'était son grand-père. En vain tu chercherais des rides sur ses joues. À l'heure des galères, à l'heure des projets, on leur avait promis que s'ils partaient l'affaire, ce serait la dernière. Et pour eux, ce fut vrai. À 20 ans, quel gâchis de se cacher sous terre. On ne flânera plus sur le chemin des dames à guetter un bras nu ou la courbe d'un cou. On dirait que la vie s'est fanée tout d'un coup. Quel orage a passé sur le chemin des dames. De rétro en mélo et le temps d'un bouquet, on nous pousse à refaire le chemin en arrière. Ce serait la dernière, cette fois ce serait vrai. Alors on dit des mots, bien mieux vaudrait se taire. Fleur au fusil, tambour battant, il va. Il a 20 ans, un cœur d'amant qui bat. Un adjudant pour surveiller ses pas. Et son barda contre son flanc qui bat. Quand un soldat s'en va en guerre, il a dans sa musette son bâton de maréchal. Quand un soldat revient de guerre, il a dans sa musette un peu de linge sale. Partir pour mourir un peu à la guerre, à la guerre. C'est un drôle de petit jeu qui va guère aux amoureux. C'est presque toujours quand revient l'été qu'il faut s'en aller. Le ciel regarde partir ceux qui vont mourir au pas qu'à danser. Des hommes, il en faut toujours, car la guerre se fout des serments d'amour. Elle n'aime que le son du tambour. Quand un soldat s'en va en guerre, il a des tas de chansons et des fleurs sous ses pas. Quand un soldat revient de guerre, il a simplement eu de la veine et puis voilà. Simplement de la veine et puis voilà. Simplement eu de la veine et puis voilà. Quand au bout de 8 jours de repos terminé, on doit reprendre les tranchées. Notre place est si utile
que sans nous on prend la pile. Mais c'est bien fini, on en a assez, personne ne veut plus marcher. Et le cœur bien gros, comme dans un sanglot, on dit adieu au civelot. Même sans tambour et même sans trompette, on s'en va là-haut en baissant la tête. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours de cette guerre infâme. C'est à Craonne sur le plateau qu'on doit laisser sa peau. Car nous sommes tous des condamnés, nous sommes des sacrifiés. 8 jours de tranchées, 8 jours de souffrance, pourtant on a l'espérance que ce soir viendra la relève, que nous attendons sans trêve. Soudain dans la nuit et dans le silence, on voit quelqu'un qui s'avance. C'est un officier de chasseurs à pied qui vient pour nous remplacer. Doucement dans l'ombre, sous la pluie qui tombe, les petits chasseurs vont chercher leur tombe. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours de cette guerre infâme. C'est à Craonne sur le plateau qu'on doit laisser sa peau. Car nous sommes tous des condamnés, nous sommes des sacrifiés. C'est malheureux de voir sur les grands boulevards tous ces gros qui font la foire. Si pour eux la vie est rose, pour nous c'est pas la même chose. Au lieu de se planquer, tous ces embusqués ferait mieux de monter aux tranchées pour défendre leurs biens, car nous n'avons rien, nous autres les pauvres puritains. Tous nos camarades sont enterrés là pour défendre les biens de ces messieurs-là. Ceux qui ont le pognon, ceux-là reviendront, car c'est pour eux qu'on crève. Mais c'est fini, car les troufions vont tous se mettre en grève. Ce sera votre tour, messieurs les gros, de monter sur le plateau. Car si vous la voulez, la guerre, payez-la de votre peau. Que tu as la maison douce, giroflée, girofla, l'ombre y croît, les fleurs y poussent, le bonheur viendra. Voilà la nuit qui devient rousse, giroflée, girofla. L'avion la brûlera, l'avion la brûlera. Que tu as de beaux champs d'orge, giroflée, girofla, ton grenier de fruits regorge, l'abondance est là. Entends-tu souffler la forge, giroflée, girofla?
canon les fauchera, le canon les fauchera. Que tu as de jolies filles, giroflées, giroflas, dans leurs yeux où la joie brille, l'amour descendra. Sur la plaine, on se fusille, giroflées, giroflas. Soldat les violera, soldat les violera. Que tes fils sont forts et tendres, giroflées, giroflas, c'est plaisir de les entendre, à qui chantera. Dans 8 jours, on va te les prendre, giroflées, giroflas. Corbeau les mangera, le corbeau les mangera. Tant qu'il y aura des militaires, soit ton fils, soit le mien, on verra par toute la terre jamais rien de bien. On tuera pour te faire taire par derrière comme un chien. Et tout ça pour rien, et tout ça pour rien. Jadis, quand la guerre faisait rage, les combattants étaient en âge, maniant la hache ou l'arbalète, l'arquebuse ou la mitraillette. Ça faisait horriblement mal, une boucherie monumentale, avec des corps à corps superbes, du sang des tripes et de la gerbe. Tandis qu'avec le nucléaire, tout est bâclé en un éclair. Adieu cul-de-jatte, borgne manchot, plus de médailles, plus de héros. Tout le monde se fait atomiser, vaporiser, pulvériser. Même les petits verts sont pas contents, n'ont plus rien à se mettre sous la dent. Qu'il est triste le temps de la bombe atomique. Les belles guerres de naguère, hélas, on n'en verra plus guère. Ils ont sacrifié l'esthétique sur l'autel du progrès technique. Autrefois, après la bataille, la vie reprenait vaille que vaille. Les charniers s'habillaient de fleurs, femmes et mères séchaient leurs pleurs, et le temps gommait les mémoires jusqu'au jour où un revanchard allait tirer sur la colombe, déclenchant une autre hécatombe. Tandis qu'avec le nucléaire, c'est à coup sûr la der des der. Pas possible de faire la belle, faute d'adversaires potentiels. Rien ne repousse dans les champs, stérilisé pour des mélans. Pas une abeille, pas une brune, tout est calme, on dirait la lune. Qu'il est triste le temps de la bombe atomique. Fini l'époque des bastons entre deux réconciliations. Ces champignons sont si toxiques que Dieu lui-même avale sa chic. Jadis, les grands de cette terre envoyaient les pauvres à la guerre, loin du palais de préférence, sans regarder à la dépense. L'écho des lointaines tueries ne leur coupait pas l'appétit, et pour se donner le moral, la cour organisait des balles. Tandis qu'avec le nucléaire, tout le monde est dans la même galère. Prince et prolos sont quel scandale, logés à la même pierre tombale. Plus besoin de chair à canon, de charge héroïque à la con. La mort se pointe à domicile, livrée dans un joli missile. Qu'il est triste le temps de la bombe atomique. Ceux qui organisent les guerres, hommes politiques ou hommes d'affaires, pour la gloire ou bien pour le fric, c'est vous, ce sont d'autres tropiques. Il riait avec ses bêtes, il parlait avec ses pieds. Le berger était si bête que les sorciers l'ont brûlé. La bergère était légère, poissotte mais délurée. Quand les sorciers la brûlèrent, ce fut comme un feu follet. Les sorciers ont brûlé Ahmed, qui n'était qu'un étranger. Ce soir-là, sur l'herbe tiède, tout le village a dansé. Ce soir-là, sur l'herbe tiède, tout le village a dansé.
L'un marchait loin de la route, l'autre foulait le talus. Il fallait sans aucun doute les brûler pour leur salut. Celui qui dressait la tête, on le brûla le premier. Puis celui qui fit un geste, puis celui qui se taisait. Les sorciers ont brûlé petit Pierre, qui refusait un fusil. On a ri de les voir faire, seul l'herbe n'a rien dit. On a ri de les voir faire, seul l'herbe n'a rien dit. Ils ne purent lui survivre, celui qui croyait aux fées, celui qui croyait aux livres, celui qui les écrivait. Ils ont brûlé le libraire, le pharmacien, l'épicier, sans rire eux-mêmes aux sorcières qui se croyaient des sorciers. Et les sorciers brûlèrent la verte dont le nom leur déplaisait, puis rasèrent l'herbe verte à repousser. Puis rasèrent l'herbe verte à repousser. Là sous les cendres fumantes des deux derniers amoureux, ils ont ironie charmante instauré le couvre-feu. Ils ont fait pousser des grilles pour protéger les enfants. Ils ont marié les filles, ils font travailler les grands. Les sorciers pourtant cherchent Charles qui chuchotait en dormant. Est-il mort ou en cavale, réfugié ou résistant? Les sorciers trouveront-ils Charles qui chuchotait en dormant? Depuis ce jour, l'herbe parle pour dire des mots de sang. Depuis ce jour, l'herbe parle pour dire des mots de sang. Qui ne veulent pas la faire. La marche de ceux qui croient qu'on est bien mieux chez soi, un coussin sous le derrière, par devant un feu de bois, avec une belle fille qui prépare le repas. C'est la marche des assis, la bonne marche arrière, celle des civilisés, la marche de la joie. Un soldat sans uniforme, c'est d'une bien plus jolie forme, car ça a la gueule d'un homme et c'est bien mieux comme ça. Ceux qui sont partis se battre, un flingue en bandoulière, qui dorment quelque part sous une croix, s'ils sortaient du cimetière, chanteraient à pleine voix qu'on était mieux sur terre et qu'il faisait moins froid. Ils regrettent le soleil, les dimanches et les filles, et tous les plaisirs légers qu'ils ont perdus là-bas. Faut chanter la marche arrière. Toute sa vie, il faut chanter la marche arrière, la marche de ceux qui s'arrêtent et qui ne marchent pas. Le café brûlant ce matin, c'est la dernière fois peut-être. Les canons grondent au lointain, la mort est-elle en train de naître? Nous les soldats, on s'en va voir comment contre une jambe, un bras, on peut gagner un peu de gloire, le doux clairon qui sonne là. Les dieux assis sur les nuages jouent aux échecs d'un geste là. Sur l'échiquier champ de bataille manque bien des pièces déjà. De gris de plomb dessus nos têtes avec quelques flaques de bleu. La victoire ou bien la défaite ne lit pas qui veut dans les cieux. On est parti le long des routes, devant les arbres au garde à vous, à revenir coûte que coûte, quitte à se traîner à genoux.
assis sur les nuages. Avancent les pions de l'histoire. On dit que les blancs jouets gagnent. Suis-je un pion blanc, suis-je un pion noir? Combien reviendrons-nous du feu, nous les élus du sacrifice? Que père et mère soient de ceux qui pourront étreindre leur fils. Je ne vais pas pleurer quand même. Les héros, ça reste impassible. Regardez-le, le capitaine. Quel bonheur de servir de cible. Les dieux assis sur les nuages, repris par le démon du jeu. Là-haut monte un divin carnage, prépare des coups prodigieux. À quoi pense un soldat qui marche, ne sait s'il sera là ce soir? À quoi pensent des bœufs qui marchent, que l'on conduit aux abattoirs? Que mes jambes sont fatiguées, que mon fusil pèse à l'épaule. On traverse un ruisseau au gué, une balle sifflée me frôle. Quand pourrons-nous, oh mon amour, nous asseoir à l'ombre d'un saule qui de nous deux à mon retour ira porter des fleurs à l'autre? Les cimetières militaires, pardon, monsieur le surveillant. Les cimetières, pourquoi le taire? Militaires sont accueillants. Quel que soit le vent, les nuages, les fleurs y poussent fraîches toujours. Pousse dessus la fleur de l'âge des tambours. Les cimetières militaires, pardon, monsieur le lieutenant. Les cimetières, pourquoi le taire? Militaires sont avenants. Les allées sont larges et sûres, on y trouve silence et paix. Le gazon y est sans blessure et la visite a peu de frais. Les cimetières militaires, pardon, monsieur le combattant. Les cimetières, pourquoi le taire? Militaires sont déroutants. Et le vieux gardien qui arrose les roses vivantes à ses pieds dit que ce n'est pas toujours rose que de vivre au pied des troupiers. Les cimetières militaires, pardon, monsieur le revenant. Les cimetières, pourquoi le taire? Militaires sont inconvenants. On dira que je suis coupable, on me traînera dans la boue de la Normandie en Champagne, mais tant pis, j'irai jusqu'au bout. Les cimetières militaires, pardon, messieurs les braves gens, dessous leur terre cachent mes frères. Braves gens, soyez indulgents.
Nous étions au nombre de 1000, venus d'Italie et d'ailleurs. Garibaldi dans la Sicile nous conduisait en tirailleurs. J'étais un jour seul dans la plaine, quand je vois en face de moi un soldat de 20 ans à peine, qui portait les couleurs du roi. Je vois son fusil se rabattre, c'était son droit, j'arme le mien. Il fait 4 pas, j'en fais 4. Il vise mal, je vise bien. Ah, que maudite soit la guerre, qui fait faire de ses couleurs qu'on verse dans mon verre du vin de Marsala. Il fit demi-tour sur lui-même. Pourquoi diable m'a-t-il raté? Pauvre garçon, il était blême. Vers lui je me précipitais. Non, je ne criais pas victoire, mais je lui demandais pardon. Il avait soif, je le fis boire. D'un trait il vida mon bidon, puis je l'appuyais contre un arbre et j'essuyais son front glacé. Son front sentait déjà le marbre. S'il pouvait n'être que blessé. Ah, que maudite soit la guerre, qui fait faire de ses couleurs qu'on verse dans mon verre du vin de Marsala. Je voulus soigner sa blessure. J'ouvris son uniforme blanc. La balle, sans éclaboussure, avait passé du cœur au flanc. Entre le drap et la chemise, je vis le portrait en couleur d'une femme vieille et bien mise, qui souriait avec douceur. Depuis j'ai vécu je ne sais comme, et tant que cela doit durer, je verrai
toujours mourir le jeune homme. Et la bonne dame pleurait. Ah, que maudite soit la guerre qui fait faire de ses couleurs qu'on emporte mon verre. C'était à Marsala qu'on emporte mon verre. C'était à Marsala. J'ai vendu du mouron, mais ça n'a pas marché. J'ai vendu des cravates, les gens étaient fauchés. J'ai vendu des couteaux et des lames de rasoir, des peignes en corozo, des limes et des hachoirs. J'ai essayé les fraises. J'ai tâté du muguet. J'ai repaillé des chaises, réparé des bidets. Je tirais ma charrette sur le mauvais pavé. J'allais perdre ma tête. Mais j'ai enfin trouvé. Je roule en Cadillac depuis que j'ai compris la vie. J'ai un petit hôtel, un domestique et un chauffeur. Et les flics me saluent comme un des leurs. Je vends des canons, des courts et des longs, des gros et des petits. J'en ai à tous les prix. Il y a toujours amateur pour ces délicats instruments. Je suis marchand de canons. Venez me voir pour vos enfants. Avec votre ferraille, on forge ces engins qui foutront la pagaille parmi ceux du voisin. Ça donne de l'ouvrage à nos bons ouvriers et chacun envisage de fonder un foyer. Pour se faire des finances, on fabrique des lardons, touche les assurances et les allocations. Ça n'a pas d'importance, car lorsqu'ils seront grands, ils iront en cadence crever pour quelques francs. Je vendais des canons par les rues de la terre, mais mon commerce a trop marché. J'ai fait faire des affaires à tous les fabricants de cimetières, et moi, maintenant, je me retrouve à pied. Tous mes bons clients sont morts en chantant. Et seul dans la vie, je vais sans souci, au coin des vieilles rues, le cœur content, le pied léger, et je danse la carmagnole. Il n'y a plus personne sur le pavé. Canon en solde. Dans les chansons de nos pères, Monsieur de Malbrouck est mort. Si c'était un pauvre air, on n'en dirait rien encore. Mais la dame, à sa fenêtre, pleurant sur son triste sort, dans 1000 ans, 2000 peut-être, se désolera encore. Chanson bleue des troubadours, regret des festins de joie, fleurs du joli tambour. Dans la grande cheminée s'éteint la flamme
car la dame, abandonnée, ne retrouvera son cœur. File la laine, file les jours, garde ma peine et mon amour, livre l'image d'un velours, ouvre la page à l'éternel retour. Croisez des grandes batailles, sachez vos lances manier, ajustez côtes de mailles, armures et boucliers. Si l'ennemi vous assaille, gardez-vous de trépasser, car derrière vos murailles, on attend sans se lasser. File la laine, file les jours, garde ma peine et mon amour, livre l'image d'un velours, ouvre la page à l'éternel retour. Vous y grimpiez par une échelle qu'on installait dans l'escalier. Fini tous vos jeux de marelle et vos parties de chat perché. Quand vous y montiez par surprise, c'était en étouffant vos pas. Il fallait alors porter Lise et Sarah qui ne marchait pas. Moi j'ai le cœur tout barbouillé quand vous parlez du petit grenier. Moi j'ai le cœur tout barbouillé quand vous parlez du petit grenier. Quand on avait fermé la trappe, il fallait, on vous l'avait dit, que pas un cri ne vous échappe, silencieux comme des souris. Le plafond était tout en pente et David se tenait penché. On y voyait par quelques fentes le ciel et un bout du clocher. Moi j'ai le cœur tout barbouillé quand vous parlez du petit grenier. Moi j'ai le cœur tout barbouillé quand vous parlez du petit grenier. Vous taire n'était pas facile, mais vous l'aviez bien vite appris, inventant des jeux immobiles pour occuper les plus petits. Parfois ce n'était qu'une alerte et vous pouviez dégringoler, bondir par la fenêtre ouverte comme des cabris déchaînés. Moi j'ai le cœur tout barbouillé quand vous parlez du petit grenier. Moi j'ai le cœur tout barbouillé quand vous parlez du petit grenier. On vous avait mis à l'école et vous aviez compris que vous appeliez Georges et Nicole sans jamais vous tromper surtout. Ainsi se passait votre enfance sans nouvelles de vos parents. Vous ne mesuriez pas la chance que vous aviez d'être vivant. Moi j'ai le cœur tout barbouillé quand vous parlez du petit grenier. Moi j'ai le cœur tout barbouillé quand vous parlez du petit grenier. Enfants, vous que partout les guerres viennent broyer comme en passant, vous qui semblez être sur terre pour payer la haine des grands, qu'un jour on voit pourrir les armes et les soldats inoccupés, que sur les ruisseaux de vos larmes voguent des bateaux de papier.
que plus jamais vous ne deviez vous cacher dans des petits greniers, que plus jamais vous ne deviez vous cacher dans des petits greniers. Dès le matin, au point du jour, on entend ces maudits tambours. Dès le matin, au point du jour, on entend ces maudits tambours qui nous appellent à faire l'exercice. Et toi, pauvre soldat, c'est ton plus grand supplice. Les caporaux et les sergents nous font aligner sur 2 rangs. Les caporaux et les sergents nous font aligner sur 2 rangs. L'un dit recule et l'autre dit avance. Et toi, pauvre soldat, faut prendre patience. Si l'argent du prêt est mangé, il ne faut pas s'en étonner. Si l'argent du prêt est mangé, il ne faut pas s'en étonner. Les caporaux s'en vont boire de la bière, et toi, pauvre soldat, va-t'en à la rivière. La patience nous la perdrons si jamais en guerre nous allons. La patience nous la perdrons si jamais en guerre nous allons. Ah, si jamais nous allons en campagne, les grands coups de fusil paieront les coups de canne. La campagne, elle est arrivée, mon capitaine, j'ai tué. La campagne, elle est arrivée, mon capitaine, j'ai tué. Mon lieutenant et mon sergent sans doute, soldats et caporaux, l'armée est en déroute. Qui a composé la chanson, c'est un soldat du bataillon. Qui a composé la chanson, c'est un soldat du bataillon. Un soir d'été, en battant la retraite, en pensant à sa mie, que toujours il regrette. Un soir d'été, en battant la retraite, en pensant à sa mie, que toujours il regrette. Que toujours il regrette. C'était une femme de tous les jours, qui vivait sans tapage, en rêvant de voyage et de romans d'amour. 2 hommes ont arrêté son homme, et sans comprendre, elle a vécu la peur d'une nuit à l'attendre. Au printemps, elle croit son homme relâché. Les 2 hommes sont là, mais c'est pour la chercher. C'était une femme de tous les jours, qui vivait sans tapage, en rêvant de voyage et de romans d'amour.
et on la tortura. Elle endura le pire. Elle hurlait de douleur, mais n'avait rien à dire. Comment la torturant, on l'avait mutilée. Elle devenait gênante. Il fallut l'étrangler. C'était une femme de tous les jours, qui vivait sans tapage en rêvant de voyage et de romans d'amour. Est-ce que ça s'est passé au pays des vieux tsars, ou bien c'était hier dans l'Empire au dollar, ou c'était aujourd'hui tout en bas du Pérou? Et si c'était demain, juste en bas de chez vous? C'était une femme de tous les jours, qui vivait sans tapage en rêvant de voyage et de romans d'amour. Si de chaque goutte de sang versée par un enfant, si de chaque goutte de sang versée par un enfant jaillissait un coquelicot, jaillissait un coquelicot, la terre ne serait plus bientôt, la terre ne serait plus bientôt qu'une énorme boule rouge, qu'une énorme boule rouge, une énorme boule rouge, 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 rouge comme la honte, rouge comme la honte, qui devrait empourprer nos visages, qui devrait empourprer nos visages, si nous avions le courage, si nous avions le courage de nous regarder, de nous voir, de nous regarder, de nous voir, quand nous passons devant un miroir, quand nous passons devant un miroir. Oh, si nous avions le courage de nous voir, si des gouttes de sang laissent des perles infantes, brouillaises ou une roselle, la terre prompte est des vindries, une énorme boule rouge, une énorme boule rouge, une énorme boule rouge, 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 rouge. Oh, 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 oh.
brave bricoleur faisait en amateur des bombes atomiques, sans avoir jamais rien appris. C'était un vrai génie, question travaux pratiques. Il s'enfermait toute la journée au fond de son atelier pour faire des expériences. Et le soir il rentrait chez nous et nous mettait en transe en nous racontant tout. Pour fabriquer une bombe à mes enfants, croyez-moi, c'est vraiment de la tarte. La question du détonateur se résout en un quart d'heure, c'est de celle qu'on écarte. En ce qui concerne la bombage, c'est pas beaucoup plus vache, mais une chose me tourmente, c'est que celle de ma fabrication n'ont pas meilleur de 50. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans. J'y retourne immédiatement. Il a bossé pendant des jours, cherchant avec amour améliorer le modèle. Le soir, il dînait avec nous, il dévorait d'un coup sa soupe au vermicelle. On voyait à son air féroce qu'il tombait sur un os, mais on n'osait rien dire. Et puis un soir, pendant le repas, la tonton qui soupire et qui s'écrit comme ça. À mesure que je deviens vieux, je m'en aperçois mieux, j'ai le cerveau qui flanche. Soyons sérieux, disons le mot, c'est même plus un cerveau, c'est comme de la sauce blanche. Ça fait des mois et des années, j'essaie d'améliorer la portée de ma bombe. Et je ne me suis pas rendu compte que la seule chose qui compte, c'est l'endroit où est-ce qu'elle tombe. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans. J'y retourne immédiatement. Voyant proche le résultat, tous les grands hommes d'État lui ont rendu visite. Il les reçut et s'excusa de ce que sa cagna était un peu petite. Et quand ils sont tous arrivés, il les a enfermés en disant « Soyez sages ». Et quand la bombe a explosé, de tous ces personnages, il n'est plus rien resté. Tonton devant le résultat ne se dégonfla pas et joua les andouilles. Au tribunal on l'a traîné et devant les jurés, voilà qui bafouille. Messieurs, c'est un hasard affreux, mais je jure devant Dieu, en mon âme et conscience, qu'en détruisant tous ces tordus, j'étais bien convaincu d'avoir servi la France. On était dans l'embarras, alors on le condamna et puis on l'amnistia. Et puis reconnaissant l'élu immédiatement, chef du gouvernement. En mémoire de leur mort immonde, qu'on laisse les enfants danser la ronde autour du monument. Et vous les jeunes, pas de discours le 11 novembre ou le 8 mai. Allez plutôt faire l'amour avec leur guerre, on ne sait jamais. Nous sommes les maîtres de la terre, nous nous croyons des presque dieux. Et pan, le nez dans la poussière, qu'est-ce que nous sommes dépouilleux. Et là-haut, les oiseaux qui nous voient tout petits, si petits, tournent sur nous et crient au fou, au fou. Nous nageons tous dans la bêtise et l'on invente des drapeaux. On met des couleurs aux chemises. Sous la chemise, il y a la peau. Et là-haut, les oiseaux qui nous voient tout petits, si petits, tournent sur nous et crient au fou, au fou. Écoutez le monde en folie, vive la mort, vive la faim. Pas un ne crie vive la vie. Nous sommes tous des assassins. Ouh, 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 écrit au fou, au fou. C'est toute la terre qui gronde. Bonne saison pour les volcans. On va faire sauter le monde. Allez, cramponnez-vous, tout fout le camp. Et là-haut, les corbeaux
qui nous voient tout petits, si petits, tournent comme des fous et crient à nous, à nous. La vie pourrait être si belle si l'on voulait vivre d'abord. La vie pourrait être si belle si l'on pouvait vivre d'abord. Dessous la cendre, le feu va tout brûler. La nuit pourrait descendre dessus nos amitiés. Voilà que d'autres bras tendus s'en vont strier nos aubes claires. Voilà que de jeunes cerveaux refont le lit de la charogne. Vous allez compter les pendus au couchant d'une autre après-guerre, et vous saluerez des drapeaux en priant debout sans vergogne. Amis, dessous la cendre, le feu va tout brûler. La nuit pourrait descendre dessus nos amitiés. La nouvelle chasse est ouverte, cachant nos rires basanés. Les mots s'effacent sous les poings et les chansons sous les discours. Si vos lèvres sont entr'ouvertes, un ordre viendra les souder. Des gamins lâcheront les chiens sur les aveugles et sur les sourds. Je crie pour me défendre, à moi les étrangers. La vie est bonne à prendre et belle à partager. Si les massacres s'accumulent, votre mémoire s'atrophie et la sinistre marée noire couvre à nouveau notre avenir. Vous cherchez dans le crépuscule l'espérance de la survie. Les bruits de bottes de l'histoire n'éveillent pas vos souvenirs. Amis, dessous la cendre, le feu va tout brûler. La nuit pourrait descendre dessus nos amitiés. Je crie pour me défendre, à
distribuer à la fin la liste des chansons que vous avez entendues avec les auteurs et les compositeurs. Et nous avons notamment un auteur dans la salle, Gérard Gaillaguet, qui a écrit Le chemin des dames et Les sorciers. Bravo, Gérard. Claudine Cheproin à droite, à l'accordéon et à la chanson. Bravo. Et à la flûte. Charlotte au chant, à la guitare et aux percussions. Bernardo à la guitare et au texte. Bernardo, close. Daniel au chant et à la percussion. Bravo. Alors avant de repasser le micro, une petite pensée à tous ceux qui croulent sous les bombes encore aujourd'hui. Malheureusement, c'est un thème d'actualité. Il n'y a plus que les guerres. C'est Soldats mais compteurs qu'on a chanté. Au couteau. C'est le capitaine. On se mettra d'accord à la fois. Mais je peux pas Prenons-le pour que le monsieur Ça a perdu la moitié de ces soldats. On entend les jolis tambours. Nous passerons la prochaine fois le 30 octobre justement au Moulin Café. Ah, très bien, parfait, magnifique. Bravo. Merci à Marielle, merci à Merci de tous. nous avoir fait passer. Merci à Christophe. On les applaudit très fort parce que chacun dans son talent et chacun dans son registre. Il y a pas mal. Il y a pas mal.